Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir bebe yünüm var. Onunla başlayacağım. Şöyle orta kalınlıkta 100 gram 250 metre uzunluğu olan iplerden. O ipime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak başlayalım. Bu model için ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Yani çift sayıda olması gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre ilmeklerimizi bu şekilde ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Şişime 18 ilmek aldım ve arka yüzünde bir sıra ters olarak ördüm. Zemin oluşturmak için lastik kullanmayacağım. Lastik olmadığı için bu şekilde örgümün ön yüzüne geçtim. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi düz örelim. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz olarak örelim sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bu iki ilmeğimi şişime alarak şu şekilde aldım, ikisini düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doladım, yani artırma yaptım. İki ilmeğimi tekrar alarak düz ördüm. Burada 2 ilmekten 3 ilmek çıkardık. 1, 2, 3 ilmek çıkarmış olduk. Aynı işlemi yapıyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi ikisini bir aldım. Düz ördüm. Bir kez artırma yaptım. Tekrar sol şişimdeki 2 ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyoruz. 2 ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Tekrar bu 2 ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek çıkardık. Sıradaki 2 ilmeğimi alarak ikisini bir düz ördüm ve tek ilmek çıkardım. Şişimden çıkarmıyorum sol şişimdeki 2 ilmeğimi. Bir kez artırma yaptım. Daha sonra bu 2 ilmeğimi tekrar düz ördüm. İkinci sıra arka yüzünde sıra sonuna kadar yapacağımız işlem bu. Son 2 ilmeğim kaldı. Onu da ikisini bir aldım. Düz ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrar bu 2 ilmeğimi düz örerek bir ilmek daha çıkardım. 2 ilmekten 3 ilmek elde ettik. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ilmeklerimiz şöyle üçer üçlü gruplar halinde. Bu 3 olan ilmeğimin ortadaki, bakın şöyle kabarık duruyor zaten. Bu ilmeğimi aldım. Sağ şişime örmeden aldım, şöyle geçirdim, aldım. Ve sıradaki 2 ilmeğimi de ikisini bir alarak düz ördüm. Tek ilmek çıkardım. Burada yine 2 ilmekten 2 ilmeğimiz kaldı. Arka yüzünde artırma olmuştu. Burada tekrar onu eski sayısına getirdik. Ortada şöyle duran ilmeğimi sağ şişime aldım örmeden. Sıradaki 2 ilmeğimi de düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Ortada duran ilmeğimi aldım, sağ şişime örmeden
Kalan 2 ilmeğimi de düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Şöyle bir görüntümüz olacak. 3. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaparak devam ediyoruz. Son kalan 3 ilmeğimin ortada duranı şöyle ortadaki ilmeğimi aldım örmeden sağ şişime, sıradaki 2 ilmeğimi de düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. 3. sıramı tamamladım. 4. sıra arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizi ters örüyoruz. Şu şekilde örüyorum ben terslerimi. Sizin eliniz nasıl alışıksa o şekilde yapabilirsiniz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örerek devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. 4. sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Evet. 6. sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Burada bir işlem yapmadığım için biraz hızlı örüyorum. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Bakın model 6 sıradan oluşmakta. Harika bir model. Aslında 2 sıra işlem yapıyoruz. Diğer 4 sıra ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örerek devam ettik. Şimdi modeli bir kez daha kuralım. Modelin 1. sıra ön yüzündeyim. Tekrar ediyoruz modeli. Modelde kaydırma yok. Olduğu gibi kuracağız. 1. sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örelim. İkinci sıra arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 2 ilmeğimi ikisini bir alarak düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir artırma yaptım. Bu 2 ilmeğimi tekrar düz ördüm. 2 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk burada. Aynı şekilde devam ediyorum. 2 ilmeğimi aldım, düz ördüm. Bir artırma yaptım. Daha sonra 2 ilmeği tekrar düz ördüm. 3 ilmek çıkardım burada. 2 ilmeği düz ördüm toplayarak yani. Bir ilmek artırma yaptım. Bu ikili ilmeğimi tekrar düz örerek bir ilmek daha çıkardım. İkinci sıra arka yüzünde sıra sonuna kadar yapacağımız işlem bu.
Kenar ilmeğimi de ördüm. 3. sıra ön yüzüne geçtik modelin. Kenar ilmeğinden sonraki üçlü bakın ilmeklerimiz. Ortada duran yani ikinci ilmeğimi şöyle aldım. Bu tarafa geçirdim, sağ tarafa örmeden. Sıradaki 2 ilmeğimi de ikisini bir düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Ortada duran ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek tek ilmek çıkardım. Kesme işlemi yaptım burada. Ortada şöyle zaten kabarık duruyor. O ilmeğimi alıyorum sağ tarafa. Sıradaki 2 ilmeğimi de ikisini bir düz örerek kestim. Evet. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dördüncü sıramı da tamamladım. Beşinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örelim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Arka yüzünde 6. sırayı da ters örerek sıramızı tamamlayalım. Şimdi düz, arka yüzünde de ters örüp gelelim. 6. sıra arka yüzünde ilmeklerimi ters ördüm. Şöyle birkaç ilmeğim kaldı. Bunu da tamamlarsak modeli ikinci kez kurmuş olduk. Bakın o. Evet, modelin ilerlemiş hali böyle olacak. Modeli 2 kez kurduk. Bir de daha önce yapmış olduğum bir parçam var. Hemen onu göstereyim size. Bunu da daha önce yaptım, hazırladım. Hazır lastik uyguladım bunda da. Kanalımda var anlatımı bu lastiğin. İsterseniz linkini bırakabilirim. Evet, bakın model böyle devam edecek. Bunu beraber yaptık. 2 kez kurduk modeli. Lastiksiz başladık bunda. Bunda da şöyle bir lastik. Evet. Modelin arka yüzü bu şekilde. Bakın şöyle bir görüntüsü var. Yakadan başlama örgülerinizde de şöyle bir görüntü elde edersiniz. Bu modeli her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Gayet güzel, gösterişli, şöyle kabarık ve yapımı da oldukça kolay. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde hepsinde kullanılabilecek harika bir model. Sizler de nelerde kullanacaksınız onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.